Jotono hor kaham. Tabuk se chwraino doctor o twlang toi ma phaile kongrai khe si hai doroma kulung rok hai peni hai hinkhe ba. Tei si posa rok si cha kho hinkhe ba kongrai bare la ham bwle hai. Kongrai doroma hinkhe ba kulung rok bo hai pai bo nai hino dora dora doctor o twlang tabuk toi phaimani. Apu hai tang de ma. Tang de phu. Chwrai gwnangni somoi rok mayani vlog rok bo khai manliya wng tong sio. Tongphla lamani tabuk fan tola o sara sa achogwi kwrwngni. Achokmani tongphla lamani dress rok ma khuknai tei sarsa tong se. Mami rok khe ma song sinai khe. Bo se tei chini phuruni kok oro doctor o thang sok lai ma se, doctor rok khe se kwrwi kha, puja rok ni de suti rok nai thang bai tong jao doctor man lai liya khe se, o khe ni kwdwkma se ma tong lai lang khe naisingwi se, tak se kheno naisingwi se kwdwk, o khe ni kwdwk re re khe se naisingwi se, o khe sal hai pai lai lang khe dol thang khe bo khe ra khe, khe ma nosto nai se. Tak se mai mui rok ma song sinai. Suji kisa, ata kisa, moida kisa khe rwui serang khe norom se wng sugo. Ser bai le haba chai naigra no oro. Tabuk se ser bai chwrai cha muchungjagwi chanai chanai hwnwi khe ba. Ser oi rwmani. Chai naigra no tabuk le. Norong kukla made norong khe thok kukla. Lokhi puja si ba amo toi te si tono tang chalaini te tini khe no Lokhi puja ba ulai amo no tana. Amo no tang chalaini tini khe. Lokhi puja din ba. Tai roi rwla ha, tabuk khe heleui pai ha, piece rok khai pai ha. Sudu piyaj rok ta somoso pura rwui kolwi thok rwui kologwi roi rwsnai ta songsnai. Phiyok kol naigra ta khe. Aswrai le kubui. Khasai tongo, nade bo tongo. Naide ani bwsaini tongmung yathai rok kolokma. Hai khe swrai rw, hai khe thok rok bwskango soya. Buino hwnkhe sma kirijak, buino kereng kurung rok khe. Yathai rok khe rok kol se kol thoyo. Hai kereng kurung rok khe kolokma rok khe sirok. Iya mama. Tabuk khe kol belum bwtwi roi rok rano. Khe amono bwtwi kisa rwi awang rwi sungnai hinwi hwnwi. Hwnkhe boila yok srengjak alu butok omono awang rwi rw hwnwi sitokno mai khurna kha. Mai le belai kwbang khur.